Pini APHLC asong pen Dhandhora PS kaparlo Dipluso Langmang Ronghang arong along tour program amei kepadopon. Sonsi Lakhain 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara ara along pini Duarbagori constituency all APHLC asong pen pini tour program amei Dhandhora Dipluso along padopon. Lapen pini apor bangso amei along meiphu chepahemphu pon lake Dhandhora Dipluso a PS meiphu Menson Terang pensi mei charipon. Lapen bangso tour program kejapon bangphu Duarbagori constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti si japon. Rong atok ano pusitame chepadukponlo lapen Dipluso atovar ana ke tovar hengnopik. Lapen langroi keparta sungpik sitame bike kacharchong kacharchong pensi pini tour program amei padodamlo. Lapen aluhi aman pen kachetongdun lake CC General Secretary Probin Rongpi chetongdunsi mei along non kevangji MP kelek ho MP kepahaiji aphan arsikjit pen chingvaipon. Lapen pu Duarbagori constituency all APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen sitame kosonsi rat kemang hemprek apharman kepachunpi thekjima laso alam arsikjit pen chingki chingvaipon. Lapen pu Sing Rongphar pen pusitame non kevangji arni mass joining kebiji along don 300 bak joining doji puta pherangke athengno pangdakpon. Lapen pini Dipluso a PS mate polling station pen non kevangji MP kelek along ke-ongdung avote aphai longvekji puta pachinipon. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Honja lo Dhandhora PS along ke, Dipluso along ke tingting. Ase la pini program kedengpon nangkok alam theke nang lo nelitum Duarbagori angkang along sitame kenang an a PS along BJP lapen Congress lapen ASDC atum nangkedunji pu alamthe kenang an dolo. Laso apotsi nelitum konat la PS alongsi BJP pen ba Congress pen ASDC pen nangkedunji ma, jo lahai alamthe aputhak nelitum kachini kasa kachini aphansi nelitum a PS tin along sitame tour program dengponlo. Laso program aphansi pini nelitum ladak Dipluso along vanglo, lapen pini kenang an chingki chethan ponlonglo, lasi kevangji arni an sitame nelitum a PS tin ta damji, lahai dam pen nelitum la kadokave kaprek a-party pen nangjoinji alam akam keklemji aphan, ahisap pen damji aphan, nelitum pini pen dengponlo, lasi la juje tik an, nelitum a PS ingkoi ra kethom do, la along tin ta nelitum pachethang dam-etji. La dam pen lote nelitum aphi ke, nelitum mass joining a-program dengponpo pusi pini apor pen, nelitum Dipluso Dhandhora PS along nanghumrilo. Lahenlo. Ante isi alam. Ya khai aphan kachetong mate Anglong akhei aphan kachetong ke APHLC henlo puke, pini arni Karbi Anglong kedo, Anglong aso do-an ke chinipetlo. Lasi nelitum ke kepachorai kali hala kedamtang ASDC, Congress, BJP atum ton ra pachorai si amethang apok aphan si kadokave rong rup aphan ta pachorai pachokai pensi kam keklem. Lapu ke det ta Karbi akhei atum tame pini arni ke chinipetlo. Lasi pini arni ke APHLC alongsi kadokave Anglong aso akhei ke vang kadi pusi nelitum ning kedam, lapen nelitum kethan alam an sitame ahok alam si nelitum thanchot, akeno ke thanthe, lapen neli. Aphrangsi pini nelitum pini tour program kedengcheng Dipluso mate Dhandhora a PS along kedengcheng amei along pen neli kepachini kangtung abang ke non kevangji lang arni nelitum ongdung pen pini nelitum tour program kedengcheng along pen nelitum bang 50 bak, bang 50 bak amonit nelitum chetonglo, chingvai ponlonglo, isi a PS along pen nelitum ana amonit chetong ponlonglo pusi nelitum ning thekpiklo. Kevangji lang arni nelitum mane mass joining program kebiji along nelitum bang 300 amonit arat abang ke nelitum don 300 arat abang nelitum mass joining nelitum Central Committee aphan nelitum chohangji, alanglitum aphan nelitum pini dak laso media achatai along pensi pachinilo, don 300 arat ke nelitum pachetong thekji, ba pachetongpo pusi nelitum ningthelo, ako nangchetongdunpikpo, Dolamara nonke Duarbagori arat atum ta kilu arat avelo, alanglitum aphan kekroi arat atum alta pini nelitum APHLC alongsi vanglo. Mane nangkebar ahe pechoro sitame non kevangji mass joining program along nangcheklang lappo pusi nelitum aphan, mane pini lamthe nelitum kelongpon ateng. Pulotangte pini PS kechengsi along pen kelongpon ateng nelitum bang 300 pusi nelitum ene estimate enpon sitame bang 300 arat, don 300 arat sose detji. Nelitum mass joining non next kedengji program along nelitum don 300 arat sose si nelitum APHLC along nangchingpidunji angring dolo, lapen nelitum ning thepiklo, la-an abang nelitum dengponpo, Central Committee aphan hang aphansi Central Committee sar atumsi dengponpo pusi neli pachiniponlo, la-ansi neli lam ta kangtonlo.